Menn, sum byrja dystin best við nógvum góðum álopum. Her er tað Kári, sum roynir at spæla Jens Erik, men tað eydnast ikki. Fyrsta vandamikla álopið hjá turkum kom ikki fyrr enn 20 minuttir vóru spældir. Tanju Kolak roynir seg við einum langskoti, men Jens Martin bjargar lættliga. Her fara turkarnir í skjótalop. Og Jens Martin fer út um 16 metrin. Hann fær tað gula kortið fyri at hava tikið bóltin við hondini. Men hatta var aftur ein góð bjarging. Og tað er fríspark til Turkaland. Men tað fingu teir einki burtur úr hesa ferð. Føroyska liðið kom sera væl frá fyrsta hálva tímanum, men eftir hetta blivu turkarnir meira málsóknir, tó uttan teir stóru málmøguleikarnar. Føroyska liðið var hesa løtuna væl mannað í verjuni, men hetta gav eisini møguleika til fleiri skjótalop. Svenski altjóða dómarin Bo Karlsson floytar her fyri hálvleikssteðgi. Ein málleysur, men undirhaldandi fyrri hálvleikur, sum okkara spælarar kunnu vera nøgdir við. Og so skulu vit til fyrsta málið í dystinum, sum byrjar her. Kári í hornatøku við ein turka. Fær fríspark. Spælir skjótt Tóta, sum fer sjálvur. Mínar damur og harrar, sum Árni Gregersen plagdi at siga, 1-0 til Føroyar. Tóti Jónsson úr Klaksvík skrivar her fótbóltssøgu, eitt meistarligt avrik og sjálvandi stór frøði á áskoðarunum. Eftir hetta kom ferð á spæl hjá turkum, og fleiri ferðir var vandi á ferð. Gott spæl í hælunum. Men tað var føroyska liðið, sum tó hevði ein tann besta málmøguleikan hesa løtuna. Abraham til Thomas Eli. Og ein long avlevering til Magna Jarnskor, sum skuldi havt skotið fyrstu ferð. Ein góður málmøguleiki. Turkarnir fingu nú so við og við yvirvág í spæli, og hetta gav fleiri málmøguleikar. Og Jens Martin vísti enn eina ferð málmannaskynsi sítt. Turkiska liðið vísti hesa løtuna sera gott samanspæl. Og Jens Martin hevði úr at gera hesa løtuna. Og meira Turkaland. Eitt vandamikið skjótalop. Og Jens Martin er aftur har. Turkisku spælararnir góvust ikki so, og hetta gav eisini úrslit. Her er Jan skaddur í ein tackling, og tað er júst her málið kemur. Fylgið nú við. Og her er tað Hami Mandirali, sum ótarnaður skallar bóltin í málið. Støðan er javnleikur 1-1. Og her síggja vit ein turkiskan sjónvarpsmann. Føroyingarnir høvdu møguleikan at koma á odda 2-1. Og her er tað Gunnar Mohr, sum kundi avgjørt dystin. Og seinasta álop í dystinum. Turkarnir í álopi. Og her er so landsdysturin millum Turkaland og Føroyar av, og støðan var javnleikur 1-1. Føroysku spælararnir og áskoðararnir eru nøgdir við dystin. Og so bíða vit bert eftir næstu stóruppgávuni hjá føroyska liðnum. Um tað so verður á Svangaskarði ella í Landskrona. Her síggja vit venjaran hjá turkum, Sepp Pintek, og Jens Erik Magnussen frá Fótbóltssambandinum.